Secara perkembangan sosio-budaya dan sosioekonomi kaum Kadasan di Kampung Minintut Pinampang antara tahun 1990 hingga 2015. Objektif saya yang pertama adalah latar belakang kaum Kadasan di Kampung Minintut Pinampang. Menurut Nazmi Bali, kaum Kadasan Dusun merupakan bumi putra asli yang terbesar di Sabah dan berasal dari Indo-China. Kaum etnik ini juga menggunakan berbagai bahasa dan dialek dengan berbagai kebudayaan dan adat resam tradisional. Selain daripada itu, nama Kadasan telah dikaji oleh Richard Francis Tongolo, di mana beliau telah menerangkan bahwa asal-usul Kadasan adalah daripada perkataan Kakadasan yang bermaksud pekan atau bandar, atau Kadai yang bermaksud kedai. Terusnya adalah latar belakang Kampung Minintut. Segelintir penduduk Kampung Minintut menyatakan bahwa Minintut diberi nama karena pada masa lalu penduduk di Kampung Minintut tersebut tidak henti mengadakan majelis perkawinan, atau dalam kata lain setiap tahun sentiasa ada perkawinan yang akan berlangsung. Ramai orang yang akan berkahwin, atau dalam bahasa Kadasan bermaksud matot, yang menjadikan kampung ini mendapat nama yaitu Minintut. Kampung Minintut ini telah wujud lebih daripada 100 tahun. Etnik kaum Kadasan ini juga mempunyai pesta keramaian yaitu pesta keamatan, di mana pesta ini sentiasa mengingatkan pada legenda Hominodun, dan keramaian ini juga sering dibuat pada bulan 5. Antara aktiviti yang sering diadakan pada pesta keamatan yaitu unduk ngakdau, sugandoi, permainan tradisional, gerai terbaik, dan banyak lagi aktiviti yang dijalankan. Objektif saya yang kedua adalah perkembangan sosio-budaya dan sosioekonomi dari aspek pakaian, makanan, dan musik tradisional, serta kegiatan ekonomi yang diamalkan oleh masyarakat kaum Kadasan di Kampung Minintut Pinampang antara tahun 1990 hingga 2015. Pakaian tradisional lelaki kaum Kadasan dipanggil gaung, manakala pakaian tradisional perempuan kaum Kadasan dipanggil sinwangga. Pada masa lalu, baju Kadasan tidak diletakkan sebarang hiasan untuk mencantikkan baju, kerana mereka lebih suka jika ianya kelihatan asli. Namun pada masa kini, mereka telah meletakkan sedikit hiasan pada baju untuk mencantikkannya lagi. Seterusnya adalah dari aspek makanan. Makanan tradisional yang populer di kalangan kaum Kadasan pada masa lalu adalah ubi kayu, manakala makanan tradisional yang lainnya adalah hinawa, bambangan, butot, pucuk ubi, dan banyak lagi. Makanan-makanan ini adalah wajib sekiranya ada pesta keramaian yang akan berlangsung. Selain daripada itu juga, kaum Kadasan mempunyai alat musik yang tersendiri, yaitu gong. Gong adalah musik yang populer di kalangan masyarakat kaum Kadasan dan biasanya dimainkan ketika majelis keramaian seperti perkawinan, kematian, dan pesta keamatan.
Seterusnya adalah perkembangan sosioekonomi kaum Kadazan dari aspek kegiatan ekonomi. Kegiatan ekonomi kaum Kadazan berkembang dengan hasil bercucuk tanam, berniaga, menangkap ikan, menoreh getah, dan banyak lagi. Objektif saya yang ketiga adalah perubahan sosio-budaya dan sosioekonomi masyarakat kaum Kadazan di Kampung Minintot, Pinampang antara tahun 1990 hingga 2015. Perubahan sosio-budaya kaum Kadazan dari aspek pakaian adalah pada masa dahulu, pakaian kaum Kadazan sering dipakai apabila ada pesta keramaian. Namun, pada masa sekarang, pakaian tradisional jarang digunakan karena mereka lebih suka menggunakan pakaian yang modern, contohnya dress yang bercorak seperti ala pakaian tradisional kaum Kadazan. Seterusnya adalah dari aspek makanan. Pada masa lalu, masyarakat Kadazan hanya makan makanan kampung seperti ubi kayu dan natok, yaitu ambuyat atau sagu. Namun, pada masa sekarang, masyarakat Kadazan lebih gemar makan makanan modern seperti spaghetti, ayam, makanan segera, dan banyak lagi. Selain itu adalah dari aspek musik tradisional. Pada suatu ketika dahulu, alatan musik bersifat tradisional seperti kuling tangan, sompoton, gong, dan banyak lagi. Namun, pada masa kini, ramai pemain tradisional memainkan lagu-lagu modern berbanding musik tradisional. Akhir sekali, perubahan sosioekonomi dari aspek kegiatan ekonomi adalah pada masa dahulu, kegiatan ekonomi masyarakat Kadazan adalah bercucuk tanam, menangkap ikan, katam padi, menoreh getah, dan banyak lagi. Dan pada masa sekarang, semakin berkurangan yang bercucuk tanam, menangkap ikan, dan sebagainya. Hal ini berlaku karena zaman semakin modern dan lebih banyak peluang pekerjaan yang disediakan seperti kerja kilang. Jelaslah, kaum Kadazan mempunyai latar belakang yang menarik. Saya berharap agar keunikan kaum Kadazan ini akan sentiasa diingat dan diperkenalkan semula dari segi pakaian tradisional, makanan tradisional, kegiatan ekonomi, musik tradisional, dan sebagainya.